Nagsasarunong alawas ng imato, iti presyo ti gasolina, kabayatan ng 8 alawas met ngagsasaruno, ng imato ti presyo ti diesel ken kerosene. Iti laing Lunes, impakamo na iti oil company, ti baro nga panagnato, nga sa dino nagnayon, ti 1 peso, and 20 centavos kada iti litro ti gasolina, ken 60 centavos kada litro ti diesel ken kerosene. Imununan nga kinuna ti Department of Energy nga mabalin nagtultuloy nga ngumato dagiti presyo gapo kadagiti posible nga panakaisingat ti supply ti Strait of Hormuz uno Hormuz ken ti kinaawan ti sigurado nga may papan kadagiti nuclear negotiations nga pakiramanan ti Iran. Iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat na masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailbend pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay, turmeric wenno orange nga laya, sambong, banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema, tinangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg, wenno bukol-bukol, bato, kanser. Napartak ang mabannog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititago din Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, Ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur Premils Pharmacy, Parmasya Monlay Samay, Ken Caroline Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur, Agasco Pharmacy, Premils Pharmacy, Ken Archangel Drug Store. Iti Candon City, Clemens Drug Store, Butika Liwayway, Carl Brills Drug Store, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito ilang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Ako, nag-asawa ko, shipping medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all, libreng konsultasyon for all, at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumot na paranod na kanyami. Libreng laboratorio for all, libreng konsultasyon for all.
very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayegda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady that we Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa digitay other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa digiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep digito nga serbisyo iti gobyerno. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, call sa quit line 1558, 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape, siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Indeklara ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti special non-working day ti enem nga lugar ditoy Pagilian inton bulan ti Marso. Iti pinirman ni Executive Secretary Ralph Recto nga proklamasyon awan ti serek iti Tanuan City, Batangas into no Marso 10 para iti may ka 25 nga cityhood anniversary ken ti Norala, South Cotabato ti founding anniversary. Inton Marso 13, awan ti serek ti Baoco Mountain Province para ti Begnas di Baoco Festival. Intumet no Marso 16, special non-working day, iti Aguilar, Pangasinan para ti Ansaket Festival. Awan ti serekmet ti sibubukel nga syudad ti Masbate, inton Marso 18 para ti 125 founding anniversary daytoy. Kastamet ti syudad ti San Fernando La Union para ti founding anniversary da inton Marso 20. Sigon ti Malacañang panggep daytoy nga deklarasyon nga may kanti oportunidad dagiti residente tapno makipaset da iti lokal nga selebrasyon. Kabayatan na bigbigen nga person of interest ti pulisya ti driver ti napapatay nga negosyante nga ni Maria Teresa Mamak. Kabayatan na ngagtultuloy nga mimimbestigaran ti ipupusay daytoy. Nasarakan ti bangkay ti 59 ti tawan na nga biktima nga naitabon iti uneg ti compound ti balay na iti Angeles City iti Lunes. Upat nga aldaw kalpasan nga report nga mapukpukaw idi Pebrero 12. Balo daytoy ti dati nga chairman ti Barangay Balibago. Nadoktalan dagiti otoridad dagiti makapasuspetsa nga nakaling asideg ti kulungan ti baboy asideg ti balay ti driver. Iti autopsya rimuar nga nakaro nga nadangran ti ulo na. Base ti CCTV footage, may isa nga lalaki ngagnagan iti Manuel nga nasurok 20 atawen nga driver ti pamilyada. Iti nakita nga rimuar iti compound iti Mamak agarop alas 7:22 iti Rabii wenno iti Sardam iti Pebrero 12 ket idi agangay nagsubli kalpasan nga nakaawat iti food delivery. Kalpasan ti sumagmamano nga minutos simangpet ti puraw nga lugan ti biktima iti balayda. Agarop 7:30 PM adda tinangeg nga kis ti CCTV footage ito nagtibalay nga mapapati nga naggapu iti biktima. Kalpasan ti maysa nga oras nakita ti puraw nga lugan nga pimanaw iti compound. Sigon ti maysa nga saksi nakita na nga bimaba ni Manuel nga naggapu ti lugan ket dagos na nga insira ti gate. Nasarakan ti lugan nga nabandona sa Magalang Municipal Plaza iti Pebrero 14 ket naipan ti forensic examination. Saanin nga nakita wano na kontak ni Manuel iti pamilya manipod iti Pebrero 12 ket target tatta ti police manhunt operation. Nagkedkedmet namang ti statement ti pamilya ni Mamak kabayatan nga agdaladladingit da. Nang ito konmet ti 200,000 pesos nga reward ni Pampanga First District Representative Carmelo Lasaten Jr. para ti informasyon nga makatulong iti panakasapol ti suspetsa. Sa balipay nga damag, dito'y palang tirad pas damdamag agsapa. Personal nga napan ti National Bureau of Investigation, Cybercrime Division, ti content creator nga ni Jack Argota, idi Kalman, Miyerkules. Kalpasan nga naikan iti subpena. May nagda ito iti investigasyon na gita otoridad iti panangiwaras kano ni Argota, ti peke nga medical record ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Question na rin ti NBI ni Argota may papanti issue ken tinaginayon ni Argota nga inosente isuna. Sigon kini NBI spokesperson Palmer Malyare, idi pa'y Pebrero 13 nga napaayaban ti content creator ngem nagkidaw daytoy nga mariset ti schedule. Malagip ngayon libak ti Malacañang ken dagiti ospital tinadakamat a dokumento nga maiwarwaras sun naiwaras iti social media. Umuna ditoy nagipilat ti criminal case ti National Bureau of Investigation wenno NBI.
ti Department of Justice kontra kini Jay Sonsa, kini Jeffrey Lases Celes, wenno ka Eric Sales gapo iti panangiwaras dati peke nga medical bulletin ti Presidente. Sigon ti NBI Cybercrime Division ti operation na naramid idi Enero 26 wenno Enero 2026 ket nakaitudo kadagiti duwa nga kangrunaan nga tao nga nagrugyan ti fake news kas kini Sonsa ken Celes nga daan ti dandani sa 10 nga million views. Idi Enero 28 ken 29 naala dagiti ebidensya kadagiti post nga naglaon ti may pagarup nga report ti CT scan ken ladawan ti Presidente nga nang pataod iti panagdudwa ti salunat ken kabaylan na nga mga ramid kadagiti trabaho na. Gabuti na ito in rekomendar ti NBI nga may durom dagiti dua iti cyber level babaen ti Cybercrime Prevention Act of 2012 wenno RA 10175 kastamit ti kaso ti unlawful use of means of publication nga paset ti Article 154 ti Revised Penal Code. Pinapanaw nilang Transportation Office wenno inikat nilang Transportation Office Chief Asek Marcos Lacanilaw. Ti duwa nga LTO enforcer iti Memaropa nga natiliwan ti panagkikil. Ti maysa karaman nga enforcer ket job order wenno GO nga nadiskubre nga nagawat ti legal nga bayad iti panagusar iti GCash idinto nga ti maysa ket regular nga empleyado nga natiliwan met nga agkolekta ti kwarta para iti napartak nga transaksyon. Dagos nga naibilin wenno dagos nga inbilin ni Asek Leonardo wenno Asek Lacanilaw iti Region 4B Acting Regional Director Attorney Wendell Dinglasan ti panakansilar ti kontrata ti GO enforcer ke 90 days nga suspension met iti regular nga empleyado bayat nga moruray ti investigasyon. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan pay dagiti pakamo. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Steinbecker, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour.
hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Ako si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top
students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Agtultuloy, ti panakanandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti dito yung gundaway, alawatin tayo, ti may isang live report, manipod tirwar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner. Kumusta kan? Go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Dati man, partner, pasama ka disgrasya, sa Jai Barangay Poblacion Norte, Santa Maria, Ilocosur, agaro alas 2:50, Idibalog Kalman, nakaramanan partner dito, itibay sa lalaki, 34 anyo sa sawaan, medic, awan lisensya na gagmaneho, nga ipakita na tinakta kanito, kan nangimaneho tiro si Flex 125, meron plate number, at taga Santa Ilocosur. Nairaman pa dito, partner, itibay sa lalaki, 38 anyo sa sawaan, awan lisensya na gagmaneho, nga ipakita na mo tinakta kanito, driver iti Rossi motorsiklo nga adat ti sidecar na uno tricycle dato ingatan plate number at taga San Emilio Ilocosur. Pasar iti report ti PNP dagiti dua nga drivers dagiti katagban maneho da nga agpapabagatan hindi ta makadanon dati na kusumakan ti disgrasya itang iti nagmaneho ti tricycle dato iti nangtungpar iti likudan dato nakamotorsiklo. Nagresulta ti driver iti motorsiklo dito iti nai-forward iti kalsada nga nagsagrap iti sugat iti naduma-duma pasit ti bagina kabayatan na nga iti driver mo iti tricycle kat saan anan ano dagiti dual partido ket naipanda sa Ilocosur District Hospital tinarbakan para iti panakapaagas da namuan nga iti driver iti motorsiklo ket dito iti positibo nga ada ito'y kat ada iti positibo nga alcoholic breath test na. Ada babae iti panang kami kenkwana nga doktor no kay kasa nadadahil digiti dualugan hindi pa mo tigatad para ti panakatarimaan da. Iti sa balipay ada mag partner Jerry daytoy napasamak nga daytoy disgrasya matla partner sadyay barangay Uno Kawayan Municipal Police Station iti barangay Duntimas Kawayan Ilocosur. Uno dito kat plus alarm ti suspicious caller nga dito kat aga nagpamarang nga isuna ni Police Lieutenant Colonel Manuel Corpus. Iti saan nga amamo nga caller ket timawag babaen ti panangusar na ti 09 cellphone number 0920-967-6862. Dito ket may pagarop nga naka-assign sa Jai ROD Pro 1.
Nga basar iti report ti PNP na acting Chief of Police Police Captain Laika Bayasbas dito iti nakaawat iti tawag manipot sa cellular phone nagpabigbig nga isuna kat Police Lieutenant Colonel Manuel Corpus at ito kat may pagarop nga naka-assign sa Region 1 iti Regional Operation Division. Data nga number nga na iso iti mobile patrol units nga iti data nga namuan nga na iti panang question da iti data nga numero ni acting Chief of Police Police Captain Bayasbas iti nagtawag manen iti data nga caller nga no sa dino kat in papilit ti caller nga isona ni Police Lieutenant Manuel Corpus in magapay ni Police Captain Bayasbas nga hana nga mamuy isuna gapo iti saan nga panakabigtig iti nadakamat nga mapagtuduan nga caller ditan nga nag-request ti confirmation iti acting Chief of Police kanaigan ti daytoy nga nagtawag ket imbagana nga may coordinate daytoy kadagiti umiso tubotop nga ahensya ti gobyerno. Naman na iti action iti Kawayan Municipal Police Station in coordinate ng road kadagiti kamang iti Ilocos Provincial Cybercrime Team iti Camp Elpidio Bulag Pantay anang request iti panag tulong dahil iti panakabigbig ti caller uno dahil nga timbawag para iti investigasyon na i-coordinate mo ti Regional Operation Division and Regional Personnel and Records Management Division para iti panang trace dati kinasiya sino iti manglimlimo nga caller. Kabayatan na sa Bali Pedamag, dahil napasamak nga disgrasya garop alas 11:30, idilaing rabida ti partner sa National Highway ti Barangay Gimod Pantay, Lucosur. Nakairamanan to iti may sa lalaki 24 anyos sa baro, BPI collector, gimot ti lisensya magmaneho taga Padre Chico, Santo Domingo, Ilocosur. Nangi maneho iti gray Honda CRV nga dan plate number XJR 803. Pasar iti report ti PNP, inadakamat nga behikulo ket mapatpataray di ang papabagatan. Idi ta makadanon tinakasamakan ti disgrasya na daytoy ket mapapati nga nakainom iti arak kitan saan na nga na control ti panakaiturong na ti manmanehon na nga behikulo nga ison iti nagturong na kaawgawan na iti sa bangir nga linya ti kalsada. Kat dito iti nang dungpar kadagiti signage ken iti konkreto nga alad nga da iti shoulder nga abagatan ti kalsada. Nagresulta ti driver nagsagrap ti minor injuries matlakat partner. Ada iti tinaitaray sa Northside Doctors Hospital ti Gimod Bantay, Lucosur. Ano sa dino kas nakaro ti pan nakadadael iti minaneho ng alugan para iti di pa mutigatat para ti pan nakatarimanda. Para iti damdamag agsapa, Ronaldo Coyayonon, Pirat Fast News. Thank you, partner Ronald. Kadagita nga damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag. Dito pa lang, tirat pas damdamag agsapa. Imawat iti pamabalaw ti online ti maysa nga Sanggunyang Kabataan Chairperson iti Santa Cruz, Laguna. Kalpasan nga nag-viral ti video na no sa dino, makita nga awan ti nausar na nga globes. Bayat ti panangpili na ti kanen na nga daytoy ket siopaw ken hotdog ti uneg ti maysa nga convenience store. Imunan nga nang iwaragawag ti panagbuteng dagiti netizens iti posible nga health ken hygiene risk gapuanan ti inaramid ti SK Chair Mark Adrian Napesa. Di mawat ti pamakawan ni Napesa ken inamin na nga dakes ti inaramid na. Inlawlawag namet nga ginatang namin dagiti makan nga naigaman na. Kinunamit ni Napesa nga dumudawat isuna ti pamakawan iti management iti convenience store ken panakiuman iti Sanggunyang Kabataan Federation ken ti Department of the Interior and Local Government ken nakasagana isuna nga awaten kanyaman nga dang dagiti agtuturay. Agtultuloy pa lang di pa nakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito pa lang tirad pas damdamag agsapa.
Kaudyanan nga damag, dito tirad pas damdamag agsapa mangisayangkat tilan Transportation Franchising and Regulatory Board tagsasaruno nga hearing. Kalpasan ti panagkidaw ti sumagmamuna nga grupo ti transportation para ti panakaingato ti plete. Sigon kini LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II nga mangisayangkat da ti duang hearing. Inton sumaruno nga lawas tapno pag titinulungan da ti issue wenno pagtutungtungan da ti issue. May panggap ti petisyon para iti fair hike wenno panakaingato ti plete. Kunana nga maawatan na tirik na dagiti transport groups nga malpas nga verifikaren ken adalen ti ahensyada dagiti argumento manipo ti petisyon da. Hinayon na pa nga dagiti driver ken operators ti dihado iti agdama nga per matrix ket kunana nga nain kalentigan ti argumentuda manipod kadagiti petisyon nga mangipakita ti kinapudno ti mapaspasamak ti sektor ti transportasyon. Sigon ti LTFRB into namalpas nga maangay ti hearing no sumaruno nga lawas ket mangisay ang katdapay iti weekly hearings may naig ti kasta nga banag. Mangayab pay ti LTFRB ti eksperto tapno mangyeg ti insights da panggep ti fair hike petition partikular no may papan iti epekto na iti ekonomiya. Iti verse of the day tayo, iti daytoy ngagsapa, nadaw daytoy iti Jeremiah 33:3. Call unto me, and I will answer thee. Show thee great and mighty things, thou knowest not. Dahil tangaruden, tinakadagop-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, ti daytoy ngagsapa. Kadwa tayo nga pumakada ti 693, Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV, adalita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo, manipod nga mismo ti newsroom, ti TPN, ken DZTP. Dahil ito anak, gayem, ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, ito nabigat, isumad lang ang oras, isumad lang ang estasyon ti radyo, ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo, babay ni ti, Tirad Pas, damdamag, agsapa.